Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэр! Бүгүн биһиги ааспыттааҥҥы эрчиллиибитин хаалыы көрдөрүөхпүт. Бүгүн мин эһиэхэ илии эрчиллиитин көрдөрүөм. Биһиэхэ илиибитин эрчийэрбитигэр коврик эрэ наада. Үчүгэй баҕайы эрчиллии баар, сиртэн анньыныы диэн. Илиибит санныбыт туоратынан буолуохтаах, аллараа түһэбит, тыыммытын ылабыт. Үөһэ тахсырбытыгар тыыммытын таһаарабыт. Сиспит көнө буолуохтаах, атахпытын бииргэ тутабыт. Маннык түспэппит, үөһээ маннык таһаарбаппыт, көнө буолуохтаах. Бастакы варианы ыарырҕатар буоллаххытына, иккис вариант баар. Тобуккутугар түһэҕит, илиигит санныгыт туоратынан буолуохтаах, эмиэ оннук же аллараа түһэбит, үөһэ тахсабыт. Сискитин көнө тутаҕыт. Аллараа түһэбит, үөһэ тахсабыт. Өссө биир атын вариант баар. Бу буоллаҕына бастакы вариаммытыгар майгынныыр эрээри арыый чэпчэки. Бу курдук турабыт, аллараа түһэбит уонна аргыйаатык үөһэ тахсабыт. Бастаан түөспүт түһэр, онтон үөһэ тахсабыт. Түөспүт бастаан түһэр, онтон маннык долгун курдук тахсабыт. Бу курдук оҥорбоппут. Сиспитигэр кэдэйбэппит. Бастаан түөспүт түһэр, онтон тахсабыт. Бу вариант ыарахан буллаҕына өссө үһүс вариант баар. Эһиэхэ подоконник наада буолуохтаах. Маннык турабыт, аллара түһэбит, үөһэ тахсабыт. Аныгыскы сырыыга кардиотренировканы көрдөрөм. Көрсүөххэ диэри.